Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Surfet-iyi kan, le son akini, il a été mauvais jusqu'à présent. Ad sen-iniɣ tanemmirt i Naṣer, i Malek, i Daḥmani, i Walid, i Naṣer Lwennas, Madame Sali, Naṣer Ikurban, Walid Walid, i d-ixedmen akka, sfehmen-aɣ-id belli il y a un problème de son. Bah, normalement, il est réglé tura. Donc, ad nebdu tadwilt, ǧǧut-iyi kan ad d-fkeɣ kan une situation ɣef le match n Muludya akked JSK dagi deg unnar umenzu n novembre. Ad d-ɛiwdeɣ belli teffeɣ temlilit akini yiwen yiswi ɣer wayeḍ, gar la JSK akked Lmuludya. D Lmuludya i yessekrin iswi amezwaru, i d-yewwin iswi amezwaru deg ucebbak n la JSK, u iḥudd Rebbi la JSK tigalizi-d, mbeɛd imi d-yewwi le but Saɛdu di dqiqa tis 67. Di dqiqa 67, ami tfuk temlilit, nwala ileɛɛaben n la JSK ḍeggren iman-nsen dans une grande bataille, imi fuken ssawḍen ula d lhedra, yuɛer ad d-hedren tellement ɛyan, u xedmen, yuɣal-d lleɛb n la JSK akken t-nessen, asmi tebda tilɣuɣa-yakini n tmurt n Lezzayer, donc tuɣal-d JSK ɣer lleɛb-is i la fin, surtout i la fin n la deuxième mi-temps, akken ttwaliɣ nekkini, tura kul yiwen ad d-yini amek ṛṛay-is. Awen-iniɣ kan, mazal ur d-ssawalet ara, ayma nfuk-d akkit d acu ara d-nini, akken t-nwala nekkni la JSK. Nwala d luluf lɣaci i d-yerzan ɣer temlilit akini, i yettferrǧen am i tfuk, tɛedda s lehna akken iwata, ɣas llan wid izeɛfen, llan wid i d-ibeddlen lɣiḍ-nsen s yir kra n tlufa, uḍegger leḥwayeǧ ar daxel n stade, ama d lebɣi ay akk ur d-yettili ara. Teẓram belli mačči d tuɛawnin ara tɛiwnem JSK ma txeddem tilufa-yakini, au contraire, d aseɣḍel ara tesɣeḍlem, neɣ ad s-txedmem lmacakil, ur ilaq ara, déjà akkagi, mebla ccek ad d-tawi un avertissement, parce que inat wid ixeddmen la FAF akk l'IFP, ttraǧun kan ad d-tili ssebba, mačči ḥaca JSK, yeɛni ḥaca ur nezmir ara ad d-nini, ur ncekk ara deg lɛeb, ḥaca ma neṭṭef ayennat, xeddment akk i tleɛɛabin, i trebbuyaɛ nniḍen, win iɣelṭen, le stade anda tella la violence, ad yili l'avertissement, l'avertissement ar wis sin, ar wis tlata, c'est le huis clos. Malheureusement, ad xellṣen akk yimdanen ɣef kra n leɛbad i ixeddmen tilufa am tikini, ama d lebɣi akk ur d-yettili ara. Ihi, bɣiɣ ad wen-id-iniɣ kan belli tfuk akken iwata temlilit akini, nekkni akked wid yettwalin akken ttwaliɣ nekkini, la JSK terbeḥ, imi d-teqqel i la deuxième mi-temps lleɛb-is, ama d lebɣi, akken ay ilin les matchs i d-iteddun, ama dagi deg unnar umenzu n novembre, ama d anda nniḍen. Timlilit akini, aṭas n l'engagement yellan deg-s, d ayen i yewwin imi ḍran-d les avertissements, ula d Ṣaleḥ yewwi un avertissement, Ben Cɛira yewwi un avertissement, wigi ṣḥab la JSK, Lmuludya yewwi un avertissement, ma d Dieng, winna vraiment ur d-iruḥ ara ad yelɛeb dakini deg unnar umenzu n novembre, imi snat tikkal qrib i yexdem yir lxedma deg ulɛab n la JSK, d ayef yewwi deux avertissements, yessufeɣ-it l'arbitre, parce que ixeddem, c'est un jeu dangereux. Ihi, voilà, tura, ma tebɣam, akka, rnut-iyi dqiqa, dqiqa kan, ad d-iniɣ amek ilaq ara tɛeddi yid-wen tedwilt akini. Tzemrem ad d-tessiwlem, meɛna imi ara d-tessiwlem, ilaq nesɛa nneṣ n ssaɛa, attan u 20, attan 29, ɣef leǧwayeh n 10 ɣir ṛbeɛ, ad neḥbes wid d-yessawalen le direct, bac ad d-nesɛeddi wid i ɣ-d-yessawlen uqbel, ssawlen-d, nenregistré-ten, ilaq ad d-awin ayennat. D acu mi ara d-tessawalem, Wid ara d-isiwlen, ad wen-nini kan, tesɛam 3, 4, 5 dqayeq maximum, 5 dqayeq ad gezmeɣ carrément ayen la communication. Tura ma tebɣam ad tessiwlem, ha-tent les règles, win ur tesɛud ara, Allah ɣaleb, acuɣef? Axaṭer le flux akkin n internet, c'est un flux contrôlé, anda ur ilaq ara nzegged aṭas i le direct akkin bac tadwilt ad tɛeddi akken iwata. Ihi, ilaq ad nessenqes i le temps, u ad nerbeḥ di lehḍra ayen ilaqen ad nawi, ayen ilaqen wa t-id-nini, ad d-nbeggen, ur ɣ-d-ttawit ara les polémiques, ur d-ttawit ara les polémiques, ay ama yuqem, ay ama, axaṭer nekcem i les polémiques u amara, ad twaliɣ yessawal-aɣ-id Meḥmud, ama d bɣi a Meḥmud ad terjuḍ ciṭuḥ, ad terjuḍ, umbeɛd ad d-tessiwleḍ. Ǧǧiɣ ar d nfak la présentation, umbeɛd ad d-ɛeddiɣ. Donc, les polémiques, neɣ ad d-tawim ismawen bac ad d-wwin, dinna direct ad t-negzem, c'est des règles, acuɣef ur ilaq ara ayakini ad d-yili deg gar-aneɣ, ilaq kul yiwen ad yuqem ɣef, ad iwet amek tadwilt akini ad teqqim, ad d-nesfaydi deg-s, ad ifid, ad ifid lɣaci wid d-yettnezzihen. Bon, ad nɛeddi ar umezwaru, Meḥmud iḥar, ad nɛeddi ar Meḥmud, maɛlic, ad s-nsel i Meḥmud d acu ara ɣ-id-yini. Azul a Meḥmud, azul, azul a Meḥmud. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, labas a Dda Muḥend Saɛid, kunwi ça va, dinna kunwi awala? Ça va, lḥemdullah. Twalaḍ di direct akkin neɣ ur t-id-twalaḍ ara? Justement, tura i twala, oui. Tura ma twalaḍ, teẓriḍ, tesɛiḍ 3, 4 dqayeq, xlaṣ, ur nezmir ad nɛeṭṭel i direct akkagi. Voilà. Saïd, si vous permettez, je rends hommage à la journaliste Iman Chiban, i yewwḍen ɣef Rebbi, s-d-Allah. I leɛnaya-k a Meḥmud, ruḥ, vas-y, vas-y a Meḥmud, ruḥ, ruḥ. Juste kan l'hommage i la journaliste-nni, nɛid, inchallah, terḥem Rebbi, ad d-nẓed ṣṣber i twacult-is. Ani ɛla lmatch-nni, a Dda Muḥend Saɛid, ur igerbi, nwala la JSK, yeɛni, deg uḥric amezwaru cwiya kan, ur lɛiben ara mliḥ, akken iwata lḥal, anda concentré ara mliḥ ad mlilit-nni. Walakin la seconde mi-temps, ça va, ils ont créé beaucoup d'occasions. D'ailleurs, uɣalen-d s lbit. Donc, malgré la pression des supporters, winat, mais gullen i wakken, c'est-à-dire, ad ɛedlen agmuḍ. Tura, inchallah, a Dda Muḥend Saɛid, akken d-nɛekki, inchallah, j'espère que le résultat-agi, il va pas influencer sur les joueurs. Xaṭer mazal akken i mliḥ, a Dda Muḥend Saɛid. Ouais, mliḥ, surtout un match contre CRB. Je pense prochain match face chez CRB. Anda tamlilit i yewɛer mliḥ, xaṭer CRB tuɣal-d, akken twala akken, tuɣal-d en force les deux derniers matchs-agi. Ilaq, c'est-à-dire, ilaq ad lɛeben akka, a Dda Muḥend Saɛid, cwiya s lḥadar, ilaq ad, ils vont essayer d'organiser cwiya, mais surtout nwala lixṣaṣ mliḥ au niveau de l'attaque. Xuṣ mliḥ, ulac, yeɛni, les joueurs qui peuvent marquer. Nwala aṭas les occasions-agi, bêtement, Ucci face à face, et la défense, a Dda Muḥend Saɛid, je pense, commence cwiya wugur au niveau de la défense. Donc, inchallah, ilaq-asen beaucoup de travail sur le plan, yeɛni, la défense et l'attaque. Oh, inchallah, a Dda Muḥend Saɛid, la JSK ad tuɣal, inchallah, au moins, nɛid ad tclasser parmi les trois premiers pour participer à la compétition africaine. Inchallah, les supporters, a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ara ad rfin cwiya, donc, nruḥ kan nkemmel kan i match-agi, match par match. C'est-à-dire, ilaq ara ṭṭemɛen aṭas, c'est une équipe jeune. Oh, inchallah, akken d-nɛekki Muḥend Saɛid, ad nuɣal en force les matchs-agi ineggura. Ba, tanemmirt-ik a Meḥmud, merci imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Ar azekka, neɣ mi ara d-nexdem tadwilt i d-iteddun, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ. D acu kan, kečč mut, Ṣaḥa, a Dda Muḥend. Kecmet kan, wid i d-isellen merra, kecmet ar Kabylie News Télévision, dinna ad nxeddem, i lweqt ara nexdem tadwilt, ɣef acḥal ara tt-nexdem. Tanemmirt. Tanemmirt. Donc, akka, Meḥmud isawel-aɣ-d di Montréal, iwulef yettiki di tedwilt-akini, tanemmirt-inek a Meḥmud. Donc, tzemrem, wid kunwi ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ur ttɛeṭṭilet ara, 3 dqayeq, 4 dqayeq, c'est acceptable, plus de 4 minutes, c'est difficile pour nous, voilà. Wi bɣan ad d-issiwel, c'est le moment, neɣ ma ulac ad bduɣ ad sɛeddiɣ wid i d-issawlen. Ma bdiɣ ad sɛeddiɣ wid i d-issawlen, wiyaḍ obligé ad ten-kupiɣ, neɣ ad nkemmel akka ciṭuḥ, arma d la fin, les 30 minutes spéciales pour l'émission. Umbeɛd, tebɣam ad nuɣal ɣer, ttwaliɣ les messages akini i d-iɣellin dakini deg winnat, wiyaḍ les messages i leɛna-nwen, ttakket-d kan ayen yesɛan lfayda, ayen izemren ad ifid lɣir, mačči d asefsed. Voilà, ttwaliɣ aql-aken 34 yid-wen, wi bɣan ad d-issiwel, c'est l'occasion ad d-issiwel en direct, d acu ur yettɛeṭṭil ara uxlaṣ. Ad uɣaleɣ kan ɣer temlilit yellan iḍelli deg unnar umenzu n novembre. D timlilit, yeɛni, aḥric amezwaru, leɛbent les deux équipes cwiya timidement, kul yiwet tɛuss ɣef yiman-is, am JSK, am Lmuludya. D acu kan, Lmuludya texdeɛ cwiya la JSK, imi i d-tewwi iswi-akini, tewwi-d iswi amezwaru, Lmuludya, d ayen i yeǧǧan, à la 44e minute, Frimwi waqil i t-id-yewwin, voilà, yewwi-d à la 44e minute, u d ayen i déstabilisen la JSK, i tikkelt nniḍen akken tettwadéstabilisi contre le Paradou. Ihi, ma lebɣi ur s-ḍerrunt ara teqsiḍin akken i la JSK, mais mkul daymen mazal manque d'expérience, mazal ar zdat, imahat ad tuɣal la JSK, ad tissin amek ara tuqem ar zdat, amek ara tneḍḍem iman-is. Donc, voilà, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ diɣenni. Bɣiɣ ad d-iniɣ le public, ad t-id-ɛiwdeɣ, public yerza-d s waṭas. Aṭas igerdan, tulawin i d-yerzan ɣer unnar umenzu n novembre. Tella la tribune d'honneur anda ttruḥunt les familles, aṭas i d-yerzan ar dinna, tulawin, d amkan anda ur yesɛi ara d mecbuk, imi d amkan anda il est bien contrôlé, u diɣenni d lɛebad yetturebban i ikeččmen ar dinna. Anda nniḍen, bien sûr, llan wiyaḍ tturebban akkit, la majorité, llan wid yessefsaden, malheureusement, i tikkelt nniḍen, llan wid yessefsaden, i d-iḍeggren tiḥerraqatin, ma nezmer ad s-nsemmi akka, ar daxel n stade. D ayen ad yawin bla ccek l'avertissement, premier avertissement i JSK, un deuxième avertissement, un troisième, c'est un huis clos, malheureusement. Ata d Naṣer i d-issawalen waqila, i Luxembourg, ad nsel i Naṣer. Azul a Naṣer, azul, lɛeslama-k. Azul a Kamal. Amek i tettiliḍ a Naṣer? Allah, alḥemdulillah. Très bien, yuɣal-aɣ-id 5 sur 5. Très bien. Bien. Ini kan a Naṣer, on va être assez, parce que aql-i xelḍen-iyi akk cwiya lexyuḍ dakini, plus dernier, il faut gérer le temps, l'émission. Sɛiɣ des enregistrements, ilaq ad ten-id-sɛeddiɣ. Awi-yaɣ-id ɣef temlilit n yiḍ-nni, la JSK akked Lmuludya, synthétise-yaɣ-tt-id, ur ttɛeṭṭil ara cwiya, tesɛiḍ 3 minutes à 4 minutes. Voilà. D'accord. Oh, le match-nni n yiḍelli, il était, on va dire 50-50. Mouloudia, il a dominé le premier mi-temps, malgré face à un joueur. Le deuxième mi-temps, nuɣal grâce à Salhi, le penalty, yerra-sen-id ciṭuḥ n ṛṛuḥ. Lukan mačči le penalty, c'est un barrage dayen, ad neɣli KO. Mais je pense le penalty-nni n Ṣalḥi yerra-yas ciṭuḥ n ṛṛuḥ. Après, ulin ciṭuḥ. Acu nekkni teẓriḍ, a Dda Muḥ, c'est pas l'attaque le problème. Nesɛa, yewwi-d Rebbi, nesɛa le milieu de terrain, yessawaḍ ara les balles exactement à les attaquants. Kima kan ki walaɣ iḍelli. Les balles xuṣṣent ciṭuḥ, les attaquants, ur ttawḍen ara xilla. C'est rare ad taweḍ la balle lɛali à l'attaquant. Alors c'est pour ça, peut-être, kini, je pense pas belli c'est les attaquants. Kini ttwaliɣ, imi wala, kini tura kul yiwen yesɛa la balle-ines, kini, je pense c'est le milieu de terrain, yessawaḍ ara les balles lɛali à les attaquants. Acu ara d-nini pour le match en général, le match, ça va, yeɛni moyen, mačči ça va, moyen, mais mi ara nwali Muludya s 10, nekkni s 11, gumma nessiweḍ, yewwi-d Rebbi tella lḥaǧa diɣen. Tella, il y a un petit problème là. Il y a un petit problème. Zemreɣ ara, normalement c'est l'entraîneur qui izemren ad idéfini problème, mačči d nekkini. Yeɛni, grosso modo, ad d-nini, un point xir n zéro point. Un point xir n zéro point. Voilà. D aya kan ara d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Naṣer, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Uɣal-d melmi tebɣiḍ, azekka, seld-azekka, melmi tebɣiḍ ad d-tekkeḍ, mreḥba yis-k. D'accord, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Donc, akkagi, Naṣer i d-issawlen di Luxembourg, yettɛic, akka mi d-issawalen i Montréal d wanda nniḍen, ḥemmlen la JSK, ttawin-d ɣef, ttwalin, tabaɛen la JSK, u ttawin-d ɣef wayen, amek i tt-ttwalin, amek i tt-ḥemmlen la JSK. Tabaɛen, u diɣen ttaken des conseils, aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin i tedwilt-akini, win ara tt-itebɛen mliḥ, aṭas, même leḥwayeǧ izemren ad d-awin d lfayda i la JSK, ama i la gestion-ines, ama d wayen izmer ad t-id-terbeḥ, les fans-ines, wid i tt-iḥemmlen, zemren ad d-awin, zemren ad d-ɛiwnen la JSK akken ad teddu ar zdat. Ihi nettkemmil di tedwilt-nneɣ, smeḥwet-iyi kan nekk ttjariɣ le son d wayen nniḍen. Donc, ay ssurfem, ticki ad sbalbisiɣ tiswiɛin, gar-i d lexyuḍ neɣ d wayen i yettabaɛen. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer ttawil n Viber, atan xedmeɣ-d nnumru dihna, wid ur yessinen ara tadwilt, zemren ad kecmen, ad d-walin, xedmeɣ-d nnumru-ina, meɛna waqila iṣuṭi nnumru-nni ur d-yettbin ara. Tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tekkim di tedwilt-akini i d-nxeddem, yeqqel-aɣ-id le direct kan ussan-akini, 2 jours, il y a 24, lḥaqiqa, waḥed n 24 heures kan i d-yeqqel. C'est l'occasion, balak ad d-tekkim, atan nnumru i ɣur tzemrem ad d-tessiwlem, ad tessiwlem s Viber, ad tessiwlem +213 772 13 88 88. Siwlet-d tura, axaṭer mazal kra n ddqayeq ad neḥbes le direct d unat, ad d-nesɛedday d wid i d-yekkan di l'émission akini, d wid i d-yessawlen uqbel ayakini, ad ten-id-nesɛedday yiwen yiwen. Donc, ttṛajuɣ ma yella wara d-issiwlen. Ur ẓriɣ ara Ḥakim ma yella ad d-issiwel, yella yiwen d ameddakel-nneɣ, yella yiwen yid-s, qqaren-as Dda Ɛmer, ur ẓriɣ ara ma yezmer ad d-issiwel. Ḥakim, nettraǧu ma ad d-tessiwleḍ, nebɣa ad d-tekkiḍ i tedwilt-akini, ur ẓriɣ ara ma yella sya ad d-issiwel ɛla kulli ḥal. Ur ẓriɣ ara ma yella, alors, ma d Ḥakim, ma d Ḥakim wagi, d Ḥakim. D Ḥakim, normalement, ad s-nsiwel, ma yebɣa ad d-yekki, ad d-yini kra n wawal. Voilà. Nɛam a Lḥakim. Aṭas i d-yessawlen ur ɣ-d-ṭṭifen ara, malheureusement. Ata d Ḥakim. Allô, mačči d Ḥakim, ɛxir fell-awen, azul. Allô? Allô, oui, oui. Non, yeɣleḍ, yeɣleḍ. Yessawel daɣen Benoît, wagi yesɛedda-yaɣ-id un message, un message, c'est des messages i d-iceyyeɛ. Yessawel-d Ɛmer, yessawel-d, ad ɛeddiɣ, ad nuɣal ihi ɣer wid imi ur d-ssawalem ara. Allah ɣaleb, mazal le son, mazal aṭas n leḥwayeǧ ur ten-nqeɛɛed ara. Imi ur ten-nqeɛɛed ara wikini, ad nɛeddi kan, ad nɛeddi. Imi ur nqeɛɛed ara tilufa-nneɣ, azekka ad nɛiwed akk imikru-yakini, ad nwali, imahat ça va être meilleur. Tura ad nɛeddi ar ttawilat-akini nniḍen, ad nɛeddi ar wid i d-issawlen uqbel ad sen-nsel. Voilà. Ma tura, dakini, ma d Viber tura, ce n'est pas la peine, ur tezmirem ara ad d-tessiwlem. Dayen kupiɣ, ad nɛeddi ɣer win i d-issawlen, aneggaru i d-issawlen lḥaqiqa. Wakini d Naṣer, Naṣer, ad s-id-nsel i Naṣer. Azul. Azul, azul. A wi d-issawlen, Lunas Naṣer waqila. Naṣer. Ɛeslama-k a Dda Muḥ Saɛid. Naṣer, si Larebɛa At Iraten i d-ssawaleɣ. Ɛeslama-k a Naṣer, ça va, amek i tettiliḍ? Wallah, ça va, xir n yiḍelli. Oui, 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 c'est vrai, hein. On a accusé le coup akka xaṛ s trumit. Ala, wallah, je suis sportif, kan, nḥemmel-it, après ça reste, bien sûr. Un match, hein. C'est logique, c'est logique. Voilà, faut pas l'excès, كل يوم. Absolument, absolument. Voilà. Oui, oui. Ɣef wacu ad thedrem ass-agi a Dda Muḥ? Nehder ɣef le match-nni, justement, les réactions, amek i twalaḍ le match, amek i t-tanaliziḍ sur le plan sportif, hein, en dehors de leḥwayeǧ nniḍen, xaṭi, voilà. D acu i twalaḍ i l'équipe, est-ce qu'elle a bien joué, est-ce que xaṭi, d acu les points faibles, les points forts, l'adversaire, à toi de t'exprimer. Tura ttwaliɣ les points faibles, tura la JSK ussan-agi, c'est les côtés. Oui. Vraiment, texploiter ara mliḥ le terrain sur les côtés. Armi les dernières minutes n remontée, nwala les occasions akk, des fois ulin-d, ulin-d wiyaḍ, ulin sur les côtés, bda llɛeb, bda danger mliḥ. Oui, oui. La mi-temps-nni tamezwarut, ttlɛaben à 20 mètres, à 30 mètres, c'est les points adverses. Oui, oui. Tella yiwet lḥaǧa daɣen, bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ concernant, voilà, sujet l'équipe type. Oui, oui. Demandé pour avoir une équipe type la JSK. Oui, oui. Tura, est-ce que l'équipe type tin ad nessexdem, est-ce que tin i irebḥen Sṭif di Sṭif, neɣ tin i irebḥen l'MCA s 5, neɣ tin i d-iwwin Sidi Lɛebbas, neɣ tin i irebḥen, anta deg-sent ad nessexdem? Voilà, c'est une réponse très intelligente. Ad isel yes Dumas, ad tt-id-yini. C'est vrai. L'équipe type, c'est pas la même équipe i irebḥen Belɛebbas, i irebḥen di Ṣawra, i irebḥen Sṭif, i yefkan 5 i l'MCA. Absolument, absolument. Oui, oui, oui. Et pour moi, l'équipe type, un petit test. Une fois un joueur yerẓ iman-is, yewwi amkan-is, akka kan, llan, par exemple, ad nefk l'exemple Chti. Yuɣal titulaire indiscutable. Oui. Khalifa, yuɣal un titulaire. Après l'attaque, ça reste l'attaque. Kul yiwen ad yefk amkan-is. Mačči l'entraîneur ad t-yeǧǧen, l'équipe type ɣas ur yessin ara ilaq ad ilɛeb. C'est faux. C'est-à-dire l'équipe type, c'est à elle de s'imposer. Aywa, akka kan. C'est-à-dire chaque joueur, il va s'imposer de lui-même et il va se former weḥd-s. Aywa, ma nesɛa 11-nni type. Absolument. D awal lɛali. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ une équipe type, parce que chaque personne yesɛa l'équipe type-nni-ines. Oui. Yella daɣen un sujet, puisque keččini ssawlen-ak-d iɣriben-agi yellan à l'étranger. Dans le domaine les stadiers. Ɣ-d-fken widak i yellan balak nesɛa des compétences à l'étranger, neɣ si tu veux, deg walbeɛḍ deg domaine-agi, pour former des stadiers professionnels. Llan, yella yiwen, c'est un stadier lui-même, yehder-aɣ-id melmi, yefka-yaɣ-id akkit une explication, yefka-yaɣ-id même amek, il y a certains, widak i yettḍeggiren les fumigènes, ayen akk. Wallah, wallah, ẓad acu-nni yessefqaɛ beaucoup plus que le match. Non, yefka-d une possibilité, ad nuɣal ɣur-s, ad aɣ-id-yessiwel. Il y a quelqu'un, neɣ anda akka iḥemmel la JSK, yehder-d, umbeɛd on va le retrouver, je vais retrouver le numéro-ines, ssiwleɣ-as, iniɣ ad d-iɛiwed imi d-yeqqel akka le direct. Il va nous l'expliquer, c'est quelqu'un qui travaille le stade, mačči Saint-Étienne, xaṭi. Yella yiwen n Lyon. Lyon, winna, d winna, d winna, d winna, d winna, yenna-d xeddmeɣ, je suis un professionnel domaine akini. Yessefhem-d akk. Ncallah, ma tzemreḍ ad txedmeḍ une émission spéciale f annect-agi, balak ad ilin d'autres que Lyon ad d-yefk. Oui, ad tt-id-nexdem, ad tt-id-nexdem. Tura wakini, bon, après le match, ad nexdem akkagi, ad npréparer pour les prochains jours, ad nehder ɣef le thème akini, spécialement. Parce que c'est un point très important, parce que c'est plus important que l'équipe. Absolument. Non, ad nawi fell-as, ad nawi. Ad nawi. Ncallah. Voilà. Ncallah. C'est akka, ncallah, match, à vrai dire, mbeɛd, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ncallah, ad ikemmel kan Dumas di la direction-ines. Ah oui, ilaq ur ssefcalen ara, ur ssefcalen ara que certains spectateurs un peu net. Ilaq ad ssefcalen. J'aime Boujat asmi d-tuli JSK en première division. Oui, oui. Acḥal i teqqim akken ad tawi les championnats, akken ad tawi. Il a fallu واحد 3 ans akkenni, newwi doublé, newwi. Ah oui, hein. Oui. Bien sûr, mačči tuli-d aseggas-agi qabel tewwi championnat, tewwi winna. Qqimen, travail 3 ans après, wwin un doublé, wwin. Ma teqqimeḍ ad tleɛbeḍ ɣef le maintien, c'est comme si tuliḍ si deuxième division. Oui, oui. C'est pas à long terme, qabel, ncallah, ad nebdu, nezmer ad ndemandi plus, neɣ zik nṭamaɛ neqqim di le maintien, tura ndemandi des championnats, quand même. Oui, oui. La deuxième place, winna di slemna nhedder di lbaḍ daxel waḥed. Oui. La deuxième place. Ah oui, deuxième place, ah oui, c'est pas, la deuxième place. C'est pas n'importe quoi. Ah oui, c'est une réussite. Eh bien sûr, c'est réussite. Ma twalaḍ la polémique, quelques supporters, wallah, alḥemdulillah, llan kra selleɣ-asen dagi, vraiment, ttaken des choses, des idées lhan. Oui, oui. Vraiment. Oui, là, c'est que des idées réelles. Oui, il y a beaucoup d'idées différentes sur les supporters. Wallah, llan kra, ma sha Allah, wallah, selleɣ-asen, dɣa selleɣ-asen, vraiment, ttaken des idées, mačči la critique-nni kan, pour évoluer, pour kul yiwen ad yefk lḥaǧa, surtout widak i yellan dans le domaine. Oui, oui. C'est une expérience, c'est un, widak, Absolument. Widak i d-yettaken plus. Absolument. Awal lɛali. Voilà. Ncallah ad txedmeḍ fell-as un sujet kan global. Ad nexdem, ad t-id-nexdem, c'est noté. C'est noté, on va, ad t-id-nexdem. Ncallah. Dans les prochains jours, on va le faire. Je vais l'annoncer le matin, ou des vraiment des tameddit, Yerna wallah ar dagi, en Algérie, la solution, elle est très facile. C'est la volonté kan i ulac. Oui, oui. Par exemple, ils pouvaient que le domaine-agi, et les boîtes privées-agi d'agence sécurité. Oui, oui. Eh, pourquoi ? Il fallait kan ad sen-fken i widak pour former, ad awin des agents, yak winna tenni, ad ṭṭfen les stades, ad signin un contrat yid-sen, comme ça existe des banques, comme ça existe des sociétés privées, là, des agents sécurité, les boîtes privées. Oui, ad nuɣal ɣur-s a Naṣer, c'est noté. Bon courage. Merci. Ncallah, ma d lmatch-agi n CRB daɣen, ncallah. Bien sûr. Ah, bah, très bien. Aya, bqa xir. Tanemmirt. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt i Naṣer, ad d-isawlen, tanemmirt. Wa nɛeddi wiyaḍ nniḍen. Ma yella wi yebɣan ad d-isiwel, nezmer ad d-nesɛeddi yiwen akkagi, wid i d-yettikin direct d wid yuqmen, neɣ ma ulac, ad nesɛeddi abɛaḍ nniḍen, dakini i d-yekkan, i d-isawlen uqbel aya. Ten-id-nesɛedday yiwen yiwen, surfet-aɣ kan ass-akini, c'est pas bien organisé le système-agi i xedmeɣ dakini. Ad nsel i Ɛli di Lkanada, isawel-aɣ-id Ɛli di Lkanada. Azul a Ɛli, Ɛli Gusni, c'est ça? C'est ça, c'est ça. Ala, selamek, amek i tettiliḍ a Ɛli, ça va? Ad iseqsi fell-ak lxir, i kečč, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ a Ɛli? Aql-aɣ i Montréal, aql-i qqimeɣ deg uxxam i Montréal. Eh ben, bṣeḥtek, yella udfel, yella lḥamu deg uxxam, c'est bien. Yettma lḥamu deg uxxam kan, baqi deg berra d afrigo. Ah oui, hein? Alors, d afrigo, d congélateur naturel. Eh ben, d acu ara d-ḥkuɣ? Twalaḍ lmatch-nni? Yeɛni, dans l'ensemble, lḥemdulillah, yeɛni, akken kan. Oui, oui. Amek ihi kečč, ça va cwiya a Dda Muḥ? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara d-iniɣ ɣef JSK iḍelli? Amek i tt-twalaḍ? Telɛeb bien, neɣ ciṭuḥ, neɣ amek? Yeɛni, nekki la, ça fait deg mi k-tilifuniɣ akken ɛelmeɣ belli lmatch ad d-yas yewɛer s waṭas. Oui, oui. Ẓriɣ, c'est-à-dire ad d-yas yewɛer, twalaḍ yak lmatch-nni n Mlila, yernu nexdem deg-sen, tḥewwseḍ Lmuludya. Lmuludya, c'est avec le 5-0-nni n l'aller. Ẓriɣ belli ad d-asen akken qqaren kan, akken qqaren ṣṣeɛra mɛewlin, ad d-asen pour un bon résultat. Nutni ḥewsen ad rebḥen. Tfehmeḍ? Ḥewsen armi akk match nul. D'ailleurs, déjà isellek-aɣ Rebbi, lḥemdulillah, match nul wala lexsara-nni. Absolument, absolument. Nekki, je m'attendais à une défaite. Il m'a appelé un certain ami, nekk, ɛlac ara d-tiniḍ, yeɛni, acu ara d-tiniḍ i lmatch n wazekka? Nniɣ-as Rebbi ad t-yessufeɣ lxir. Ɛlac? Nniɣ-as, premièrement, Ben Yusef-nni, ajournal-nni TSA yenna-ak belli comme quoi, 18 mois de prison ferme. Tfehmeḍ? Non, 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 axir, ur keččem ara, i leɛnaya-k, ur keččem ara. Déjà, Ben Yusef-nni, il n'est pas apte, c'est-à-dire, il n'est pas prêt pour jouer ce match-là, à la veille du match, ad d-ssufɣen un article am wagi, belli Ben Yusef, acu i yexdem, acu i yexdem, acu i yexdem. Déjà, moral, i leɛnaya-k, ur d-ssawal. Moral à plat. Ɛli. Ben Khelifa-nni, c'est la pièce maîtresse n JSK. Iruḥ yak twalaḍ daɣen contre le Paradou, acu i yexdem, iruḥ avec un carton rouge, donc il est suspendu automatiquement contre le Mouloudia. Umbeɛd, ad k-id-yeqqim Ucci-nni, ad k-id-yeqqim Fiston, oui, c'est des joueurs limités. Ulac acu ara, ulac un plus-nni la nettraǧu deg-sen. Netta ɛla kulli ḥal, c'est des bons avant-centres, tfehmeḍ? Ucci-nni, wallah, yeɛni, c'est un bon joueur. Ur ẓriɣ ara, ccɣel iḍarren-is, ccɣel qqnen s lxiḍ, ccɣel akken icudden. Aṭas i icudden tlufa ɣur-s. Ẓriɣ ara, pourtant, Allah ibarek, ma d ṭṭul, ma d la taille yesɛa, ma d lqedd yesɛa, ma d, amek twalaḍ contre Lmuludya iḍelli, même pas à 2 mètres, 2 mètres, 2 mètres des buts, yusa-d ad yewwet abalun s lgauche, ilupi-t. Amek tlupiḍ? Din ad tlupiḍ abalun, ikkat ara s iḍarren-ik. Normalement, jbed abalun s la gauche, mačči s la droite, puisque tleɛbeḍ s la droite. Jbed abalun, un petit crochet kan. Wali le cas, par exemple, n Ben Ɛelǧiya. D acu i k-id-nniɣ tikkelt-nni? Nniɣ-ak, il faut faire très attention à Ben Ɛelǧiya. De toute façon, il n'a pas fait, yeɛni, un grand match, Ben Ɛelǧiya. Mais d uccen, voilà, trois joueurs neɣ quatre joueurs i s-d-yezzin i le périmètre n JSK, yernu akken il était vu de dos, c'est-à-dire les balles derrière. Yernu iẓweḍ abalun, yernu yewwet abalun n'importe comment. Yernu s la barre. Absolument. Wallah. Xaṭi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yernu s la barre, puisque netta intelligent cwiya, Ben Ɛelǧiya, intelligent. Iwala, amek i s-qqaren kan, lgol-nni n JSK yeffeɣ-d cwiya. Absolument. Yeffeɣ-d cwiya, ilubi-t, yewwet abalun akkagi, ilubi-t. Amseḥ de justesse, ilaq i d-yusa mbeɛd, ilaq ɛla ma kullu, ilaq arma, ẓriḍ, ilaq arma xelfen-d 5-0-nni. Ilaq ad xelfen 5-0-nni n l'aller. Ilaq arma nečča tiyita. D acu? 1-1, qui je suis heureux du 1-1. D'ailleurs, déjà, wallah, le moral-inu atan bien. Lukan nexṣer, balak daɣen tesseɣ ara lmakla, ur gganeɣ la walu. Mais mi d-newwi lmatch nul, lḥemdulillah, match nul avec le Mouloudia, nekni daɣen d iṭemmaɛen. Dès que nerbeḥ, ma nerbeḥ i Belɛebbas, nleɛbu championnat. Umbeɛd ad d-nas Ɛin Mlil ad texdem match nul. Ah, wa, la, la, nleɛbu à la deuxième place. Umbeɛd ad k-id-ini nekni nleɛbu à le maintien. Non, ẓriḍ, Mellal-agi, il est intelligent. Même l'entraîneur-agi, Dumas-agi, daɣen, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, il fait du bon travail. Le fait Ikkes les joueurs-nni indisciplinés i ixeddmen akk les problèmes i l'équipe. Am Benɛelǧiya-agi, ha Benɛelǧiya ruḥ Lmuludya, qu'est-ce qu'il va faire Lmuludya-agi? Ha ruḥ di championnat, ruḥ di un titre, aql-ik c'est éliminé, la coupe c'est éliminé, mazal-as-id la coupe-agi, lɛebd-agi, la coupe-agi arabe-agi, tu crois ad ruḥen bɛid? Je pense pas, ad rren éliminer, ad uɣal compteur à zéro, ad uɣal am l'USMA. L'USMA-agi, acu yesbin di dagi l'Algérie. Lbaqi ad teffeɣ hors Algérie, elle peut rien faire. Elle peut rien faire. D acu i l'Algérie, uɣen cwiya les arbitres, président, président, président. Allez, leɛnaya-k, ur keččem ara les polémiques, xaṭi, xaṭi. Hḍer kan technique, football, mais ayen ur neẓri ara, xaṭi. Mais qu'est-ce que, yeɛni, JSK, il faut pas yeffeɣ leɛqel, ɛla balak. Wallah, rana sur la bonne voie. Oui. Tfehmeḍ? Aql-aɣ sur la bonne voie, nesɛa de bons jeunes, à une condition, lazem les jeunes-agi, il faut les encadrer, il faut pas les laisser partir l'année prochaine, puisque même Ben Youssef yelha, même Ben Youssef yelha, il faut pas le juger. Allah ɣaleb, il a les hauts et les bas, wagi d un joueur, un joueur, des fois il est en forme, des fois il est en méforme. Neɣ daymen yettmarki les buts, neɣ daymen kan mi ara imarki, ay yelha, mi ara ixdem, par exemple, mi ara nwali, par exemple, Ben Youssef contre Sétif i l'aller. Yak twalaḍ d acu i yexdem, lbut-nni, Allah ibarek, akken qqaren kan, netta i icebḥen, netta i icebḥen, akken qqaren kan JSK, c'est grâce à lui. Ɛla kulli ḥal, c'est un travail collectif. Mačči, بصح ma s-yekkes ballon, c'est une, deux, une, deux, une, deux, explose, amek marqué. C'est grâce à Ben Youssef. Ben Youssef, puisqu'on n'a pas mieux, il y a à l'échelle nationale, il y a pas, yeɛni, de bons joueurs. Ulac, ulac d un bon joueur i yellan i l'USMA. Yesla le Paradou-yagi, le Paradou, yeqqar-ak Paradou, Paradou, Paradou. Acu Paradou-yagi, avec l'effectif yesɛa, normalement, ad awin doublé. Si on a l'effectif Paradou, Allah, ar nawi doublé. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ali. Ad iṣaḥ Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Slama, ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Voilà, nettkemmil i tedwilt-agi, xas akka tettwalim, ulac, les caméras ḥebsent-aɣ merra, neẓra d acu i d-iḍerrun lmacakil akkenni. Uqbel ad nebdu tadwilt, kullec, tout fonctionnait bien. Umbeɛd ḥebsent les caméras, ur neẓra acuɣef, ur neẓra, on n'arrive pas à gérer bien le problème les caméras-yagi. Même tin la webcam ur d-tetteffeɣ ara, yeɛjeb-aɣ. Bon, maɛlic, ad nkemmel kan akka. Ad nkemmel akkagi, ad d-nslet i Ḥamid, Ḥamid diɣenni, i Montréal, i ɣ-d-issawel. Ça va? Ala, slama. Ḥamid si Montréal. Ḥamid si Montréal. La, slama-k a Ḥamid, vous allez bien? Allah yesselmek. Ça va, keččini, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ comme les vieux, comme tous les vieux. Amek akka iga lḥal akka dinna? Ça va, là, ça va, sakini, là, c'est le printemps, hein. Avant l'heure, avant l'heure. Voilà. Nekkni d iṭij, umeɛna semmeḍ lḥal. Nekkni d iṭij, d iṭij, yeḥma lḥal. La, yeḥma lḥal, ça va. Tameddit, yettismiḍ lḥal. Tameddit, yettismiḍ. Awi d-ifka ciṭṭaḥ si lweqt-nni. Awi nceyyeɛ ciṭṭaḥ par satellite. Voilà. Amek akka, acku tessewjadeḍ akkagi l'après-Classico. Voilà. Amek akka iḍelli, twalaḍ lmatch, twalaḍ akk? Walaɣ lmatch, walaɣ, fiɣ akk seg uxxam, c'est un bon match, mais nekkni nesɛa les limites, l'équipe de JSK. Oui, oui, oui. Faut être, mazal-itt. Ça veut dire, c'est la réalité, ur nezmir ara ad nexdem lig wass-a. Absolument. Mais le plaisir, il y a dans le match, le fair play, c'est ça le plus important. Absolument. Et globalement, c'est bon, en bonne condition. Ah oui, walaɣ ara kan, walaɣ yes, parce que, on va dire, je fais les commentaires, mais est-ce que c'est comme si le public, yezɛef cwiya ɣef les joueurs, non? Acu? Le public, yezɛef cwiya ɣef les joueurs, non? Llan wid izɛfen. Llan, mačči, c'est pas tout le monde. Non, il y a beaucoup de, beaucoup, ils ont applaudi, kullec. Mais il y a quand même des mécontents, bien sûr, hein. Il y a des mécontents. Des fois, c'est une réaction, nezmer ad tt-neqbel, pour les booster un petit peu. Mais l'attaque, là, txuṣṣ ciṭṭaḥ, txuṣṣ, txuṣṣ. Dagi i yellan, je crois que demain, il peut rien faire. Tura, c'est une équipe jeune. Donc, ils ont été recrutés, ils sont en train de les former, d'avancer avec, voilà, hein. Voilà. Peut-être, ilaq ad tḥewsem, ad tsalin, c'est des jeunes. Alors, le public, voilà, ça doit être un peu exigeant. Oui. Nebɣa, c'est vrai que nebɣa une place, le podium. Oui. Mais avec cette équipe, iwɛer cwiya l'affaire, iwɛer cwiya, les équipes, iwɛer, ulac tin ara k-yefken sahel akka. Alors, on a eu affaire à des grands joueurs, le Mouloudia, quand même, c'est une très bonne équipe. Ah oui. C'est une équipe, yani, i yelɛeb intelligemment, zemren ad rebḥen facilement, hein. Absolument. Absolument. C'est la réalité. Mais akka, en tout cas, le projet, c'est le plus important. Ça avance. Oui, oui. L'essentiel, c'est déjà le maintien, c'est bien. Oui. Tura ma yella d-yusan, c'est bon, sinon, ad nerbeḥ l'équipe pour l'année prochaine, balak ad d-yawi deux, trois joueurs ici, oui, bella, bzaf. Et déjà, ils ont assuré le maintien, c'est déjà beaucoup, hein. Ah oui, avec une équipe, avec des jeunes, c'est déjà quelque chose, bien sûr. Ouais. Par rapport à des grandes équipes, parce que Sṭif, twali Lmuludya, yani, les lmacakil, Belɛebbas, avec des attaquants de valeur, yani, sɛan lmacakil u mačči d la parole-nsen, hein. Ah, pour le moment, on espère que ça continue. Pour le moment, la JSK, il y a une stabilité sur tous les plans, c'est bon, c'est une bonne chose. Inchallah, kan ad ǧǧen Dumas tranquille, ad ixdem. Oui. Ah, c'est un grand entraîneur. Ma iruḥ-asen, la lmeḥna. Même netta il est conscient, yeẓra d acu yesɛa gar ifassen-is, c'est pour ça yessektar awal aṭas. Oui, oui. Il est réaliste. Voilà, hein? Il est réaliste, il sait ce qu'il fait. Ouais. Réaliste, bien sûr, yeẓra acu les joueurs i yesɛa, voilà. Faut pas enflammer la, j'espère que ça va, nleḥḥu kan s ttawil, tura, balak ad yernu ad yefk la chance i les jeunes pour l'année prochaine, ça va être, alors, apparemment, la semaine prochaine, vous allez avoir l'équipe type, tu l'as équipe, la fin. Enfin, kan akken i d-qqaren, je forme un groupe, je ne forme pas une équipe type. Si ma poser la question, il y a beaucoup de fans qui appellent l'émission akini, ils demandent d'avoir une équipe type, une stabilité nette. Umbeɛd iǧaweb-d, yenna-d nekkini, je forme un groupe type. C'est un groupe, yenna-d, ẓriɣ d acu i xeddmeɣ, j'essaie de faire progresser. Yenna-ak, umbeɛd, il a laissé entendre belli il peut ma bɣan, yani, si c'est ce qu'on cherche. Yenna-ak, on peut, en quelque sorte, mettre de côté, yenna-ak, le programme akini i nexdem de formation, bac ad tessali l'équipe, et cetera. Et ad nuɣal ad nexdem akka, équipe type, ad nettazzal ɣef championnat, mais yenna-ak, ça n'a pas, en quelque sorte, ça n'a pas de lendemain. Oui, c'est ça. Tfehmeḍ amek? Il faut choisir. Tebɣam ad nazzel ɣef le championnat, ad nazzel ɣef le championnat en quelque sorte. C'est ce que j'ai compris personnellement, hein. Il n'a pas explicité directement akka, mais fehmeɣ-t-id. Yenna-k ma tebɣam akka ad nazzel ɣef le championnat, il faut pas demander umbeɛd à la fin de l'année, ad as-tiniḍ dihin, voilà. Kul mi iruḥ ujewwar, ad t-nwali di liḍ, atan daɣen. On aurait dû le garder. Ça, pour le garder, il faut lui donner sa chance, ad ilɛeb, ad Absolument, absolument. Quand même, c'est tout le monde qui dit que c'est la seule équipe qui a 15 joueurs du club. Enfin, c'est quelque chose, hein. Bien sûr. L'année prochaine, sûrement l'année prochaine, elle sera une bonne équipe. C'est là que le fruit, bon, il est au bout de l'année, ad ibin, voilà. Et la surenchère, après, voilà, les clubs qui sont dans la surenchère, des grands joueurs, l'USMA, par exemple, Sṭif et tout. avec des joueurs ixellṣen tant de millions pour rien, pour ne rien, même pas un titre à la fin. Absolument. C'est ce qui fait mal. Mais au moins, t'investis le cul, elle est du sel, c'est du bonus. Absolument. Inchallah, ça va, ça va. Et mec, ça m'a vraiment fait plaisir, le public, c'est, oui, oui. Déjà, c'est une réussite totale. C'est, oui, oui, de voir des familles, tu vois, oui. Ça donne, est en train de donner l'exemple pour tout le monde et c'est absolument. Absolument. Eh ben, tant mieux. Il faut que quelqu'un. Pourvu que ça continue. Voilà. Inchallah, inchallah, inchallah. Eh ben, tant mieux. Keččini ssawleɣ-d, iḍelli ad ssawleɣ, non, iḍelli, je pouvais pas. Ṭṭfeɣ di le stade, ɛyiɣ, donc je pouvais pas. Attends, il y a beaucoup de gens. Mais le moment l'idéal pour appeler, c'est surtout, c'est les dimanches. Il y a deux. Bon, ad t-id-smektiɣ, neɣ ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-smektiɣ. Il y a deux formules. Tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ad tessiwleḍ akkagi tessawleḍ tura keččini. Donc, on a fait 8 minutes nekk yid-k akkagi. Maɛlic, parce que c'est un enregistrement, je le prépare pour l'émission ad d-tɛeddi mbeɛd. Mais tzemreḍ ad tessiwleḍ pendant le direct, mais pendant le direct, vous n'êtes pas sûr ad d-tkecmeḍ, axaṭer ad d-yekcem yiwen, ad yehder, on a limité à 4 minutes. Une fois fukkent 4 minutes, il y a quelqu'un ad d-yekcem diɣenni, ad ttemḥezwaren, akken qqaren akkenni. Donc, 4 minutes ar wayeḍ, 4 minutes, 8 minutes, yezmer wayeḍ ad k-izwir diɣenni, ad fakkent 4 minutes. Hop, qqlent 12 minutes, yezmer lḥal ur d-tekkiḍ ara. Tfehmeḍ amek? Donc, le meilleur moyen, c'est d'appeler avant le début de l'émission à 21 heures, ad d-tessiwleḍ uqbel, entre 18 heures et 21 heures, après, je prépare l'émission, en même temps, je reçois les appels pour d-isawalen pour l'émission. Voilà. Umbeɛd, pendant l'émission, une fois fukken widak-nni en direct, on le limite à une demi-heure peut-être, à une demi-heure, widak-nni, ils vont faire 4 minutes chacun, 4 minutes, au-delà de 4 minutes, c'est une coupure, parce que je peux pas gérer le flux YouTube, ma ulac ad teḥbes l'émission, yerna ad suspendre une autre fois. Donc, 4 minutes, c'est bon. Win yebɣan ad ifhem, ad s-couper, je suis désolé, ad nɛeddi ar wayeḍ. Donc, au bout d'une demi-heure, ad d-nesɛedday akka wid d-issawlen, akka am keččini, tessawleḍ. Donc, on a fait, bon, on a fait presque 10 minutes. J'ai parlé waḥed 2 minutes d nekkini, neɣ 3 minutes. Le reste d keččini. Voilà. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. Voilà, on essaie d'ouvrir le canal pour tout le monde, voilà, خلاص. Ok, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak a Muḥend. Donc, tanemmirt, afud igerrzen toujours, ttsellimeɣ akk ɣef Leqbayel merra. Tanemmirt-ik, ttsellim akk ɣef Leqbayel yellan din i Montréal, yeɛni. Merḥba fell-ak. Voilà. Ar abrid nniḍen, melmi k-yeɛǧeb uɣal-d, merḥba yes-k. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ok, Ḥamid, i d-isawlen, ihi, di Montréal. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Nettkemmil kan dɣa ad neqqim di Montréal, ad nsel i Nurdin. Nurdin, ad s-id-nsel i Montréal. Lɛeslama, lɛeslama. Labas, kenwi tgerrzem, ça va tazmert-ik? Ça va, lḥemdullah, i kečči ça va, d Murad? Ça va, lḥemdullah. Nurdin. Nurdin, lɛeslama-k a Nurdin. Allah yesselmek, labas? Ça va, lḥemdullah, ansa d-tessawaleḍ? C'est Montréal. Montréal, lɛeslama-k a Nurdin. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, lḥemdullah, nettwal fell-ak. Ça va, lḥemdullah. Yella kra n lejdid f JSK, neɣ akken kan waqila tan. Ah, twalaḍ lmatch iḍelli. Acu ara k-iniɣ, lmatch n yiḍelli, yeɛni, labas, d un classico, d acu kan, xuṣṣet, akken heddren akk lɛibad akken, c'est un constat général, c'est-à-dire, oui, oui, akken, c'est stérile, c'est une attaque stérile. Oui, oui, oui. Ulac. Lukan i yemmarki uqcic-nni isem-is akken, uberkan-nni isem-is, Učči, učči. Lukan, awa, win ak-d-iniɣ tidet, win ihwa-yas kan, yeɛni, ur yesɛi ara amkan-is di JSK. Wallah. Ah, wallah, ma, imuqel, tura keččini, Allah ibarek, tifeḍ amek i tessneḍ, aql-ik di journalisme, quand même, acḥal ayagi. Oui. Amek dɣa ajwar yettwaxlaṣen s 14 000 euros di traṭi les buts am igad-nni? Eh, c'est vrai. Quelque part, c'est vrai, mais ur yessaweḍ ara ad iḥaz abalun. Wellah, ar semla d imecṭaḥ di lestad At Ɛebdali, neqqar-as lestad At Ɛebdali, lestad amecṭuḥ, ad tewteḍ abalu ad ikcem ar daxel. Wagi taẓabaḍt, iwet abalu tittḥazar. C'est un joueur de quartier wala. Ini-d kan, a Nurdin. Ini-d kan, a Nurdin. Anta lǧiha keččini dakini? At Bumehdi, très bien. Ala xyar nnas. Donc, učči, keččini cwiya, hein? Yettṛaṭi le but, ça. Twalaḍ lmatch, twalaḍ lmatch, kan i yemarki le but-nni, wala c'est un but, wala c'est un but normal. Oui, oui. Kan l'avant-centre moyen. Oui. Moyen, je dis bien moyen, hein. Afi ma wala c'est irratable le but. D ṣṣeḥ, normalement ad imaîtrise ballon, yesɛa assez d'espace. Iḥuza ara, ballon iḥuza ara. Wet-it ur iḥuza ara, il aurait dû ad ibloka ballon, ad idribli ciṭuḥ si le fond, ad iwet. Il a toutes les possibilités de marquer akken i s-yehwa. Ar manière imarki dinna, yeɛni. Mais ur ẓriɣ ara amek iwet ballon iḥuza ara, iɛedda seddaw tɣerrubt, neɣ amek i s-iɛedda. Ouais. Non, wala mačči d ajwar n 14 000 euros, yeɛni. Ouais. Bah, tura ur ẓriɣ ara ma 14 000 i s-ttxelliṣen neɣ, hein, on peut pas se présager. La presse akka tehder. Ah, la presse thedder ayen s-iɛeǧben. Kul yiwen ihedder ayen s-iɛeǧben. Il vaut mieux pas. Asmi t-id-wwin, wwin-t-id bac ad yettmarki les buts, neɣ ala? Oui, normalement, c'est un avant-centre. Mais yesɛa yiwet une qualité, a Rachid, ad k-id-iniɣ. La qualité-ines, c'est que, akken i dangereux, effectivement, il est très dangereux, il compte déjà des buts. Akken il est très dangereux, il y a deux joueurs ttɛassan. Deux joueurs au moins ttmobilisés fell-as. Tura lukan dɣa ttɛassan deux joueurs, tili wiyaḍ ad afen iman-nsen. Et nuɣal d le problème-nni n 10 ans en arrière, les défenseurs ay ttmarkin di la JSK. Donc, neɣ ala, d acu ara k-iniɣ, wagi d ṛṛay-ik, d ṛṛay-ik. Ah, d annect-a, d ṛṛay-iw, d ṣṣeḥ. Voilà. C'est ma modeste vision, bien sûr. Voilà, absolument. Et d acu, nekkni en tant que supporter, akken nettwali, nesɛa les petites analyses akken nxeddem, akken dima ara nettwali lmatch akkagi, nebɣa JSK tmarki. Donc, mi ara twaliḍ un avant-centre, ilaq ad yemmarki, 21 match yemmarki deux buts. Donc, ce n'est pas un avant-centre. Absolument. Wala la conférence-nni yexdem l'entraîneur, icebba-yi-d Rebbi, il n'est pas sûr de lui-même, ur fhimeɣ ara nekkini. Yettaḍsa kan, ccɣel am win yesɛeddayen lweqt. Non, non, l'étude psychologique-nni kan, c'est-à-dire am win ccɣel yettaḍsa aṭas, am win yesɛeddayen lweqt. Parce que tura ma, lukan ad nebda nxesser, JSK tebda txesser, mbeɛd tuɣal t'améliorer le niveau-nnes, matalan tuɣal ar deffir, tebda terbeḥ, tuɣal ad txesser. Donc, d acu la lecture ad txedmeḍ kečči? Et tura, c'est ça, yenna-yak, c'est ça le jeu, hein. Yenna-yak, nekkini, je forme un groupe, ur ttformiɣ ara une équipe. Yenna-yak, nekkini, je n'ai pas l'objectif ad awiɣ championnat. Yenna-yak, j'ai des objectifs, c'est de progresser. Chaque match, de progresser. D'accord, d'accord, c'est logique, mais c'est l'inverse. Il est contradictoire. Lukan ay tprogressi, maɛlic, matalan trégressi, c'est une équipe qui régresse. Tella terbeḥ, tuɣal ad txeddem, ad texser di Tizi Uzzu, match. Wala tura, anga la contradiction. Ouais. Lukan, par exemple, xesren di Buluɣin asmi lɛeben contre l'ANC. Tura xedmen match nul, on va accepter, ça va, mais dinna rebḥen 5 à 0, dagi match nul difficilement, donc, ayen ihedder akked wayen i yellan sur le terrain, ce n'est pas la même chose. Akken ad ttwaliɣ nekkini toujours. Tanemmirt-ik imi d-tekka. Teẓriḍ, on limite à 4, normalement 4 minutes, on est dans les 5 minutes et 30 secondes. Non, non, oui, pour faire l'émission, bah, c'est difficile à gérer. Nekk yeẓran, uɣal d azekka ad d-ternuḍ. Voilà. Voilà, Nurdin. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. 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 Ba, tanemmirt-ik, tanemmirt i Nurdin i d-yessawlen i Montréal. Aṭas n Leqbayel-nneɣ i Montréal i yettabaɛen tadwilt-akini, yettabaɛen la JSK, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara, nwala wi bɣan ad d-yessiwel, ad nernu ciṭuḥ, ad nernu akka waḥed kra n ddqayeq, Ma yessawel-d wabɛaḍ ad t-id-nesɛeddi. Ma ulac, ad nkemmel s kra n yisallen i d-yeffɣen. Atan Lɛerbi, waqila, i d-yessawalen. Azul, azul. Allô? Azul, lɛeslama Lɛerbi. Azul fell-ak a Dda Muḥend, ça va? Farid, neɣ Farid neɣ Lɛerbi, amek ay qqareɣ? Akken i k-yehwa sawel. Lɛeslama, lɛeslama-k a Farid. Amek i tettiliḍ a Farid, ça va? Ça va, ça va, acḥal ayagi ur d-nessawel ata. Ah, dayen, llan wid ssawalen, ssawalen, xas nxeddem l'émission en différé. Ur ẓriɣ ara melmi d-uɣal. Eh ben, iḍelli kan i d-uɣal, iḍelli i d-uɣal le direct. Voilà. Ah, d'accord. Ad nehder ciṭ ɣef la JSK. Bien sûr. Xeṣreɣ di Tizi Uzzu, ad d-tawi les matchs nuls. Oui. Bon, nettwehhim, yeɛni, acu akka tt-yuɣen di Tizi Uzzu. Lmatch-nni n yiḍelli, lmatch-nni n yiḍelli, ṣṣeḥ, ur yeqriḥ ara Yeḥya amek akken yeqreḥ Yeḥya ɣef Paradou. Bon, maɛlic, wagi toujours d ṛṛay-iw, parce que Paradou, kini, pour moi, c'est la dernière équipe i zemreɣ ad supportiɣ. Neɣ ur tt-supportiɣ ara akk. Bon, nexṣer akked-sen, c'est pas grave. Oui. Mais acu daɣen, winnat Ocini yuɣal ciṭ ar deffir, ah? Yuɣal, le niveau-ines yuɣal ar deffir aṭas. Ah oui. Ah, wa, Puccini, Uccini, neɣ isem-is, c'est, mačči akka i tenɣa i tikkelt tamezwarut asmi i yettmarki, ah. Yuɣal yenqes niveau-ines. En même temps, Racid, acu akka d-yenna Racid tura, tleɛb-iyi ciṭ di lmux-iw, 14 000 euros, quand même, zemren un avant-centre i t-yifen, ah. A Farid, mačči d nekkni ad t-iḥasben ɣef temsalt-agi n yedrimen, ah. Non, mačči d aḥaseb, nekkni les supporters, contrat, il a négocié, u xlaṣ. Tura nekkni ad nexẓer sur le côté technique. Tura, meɛna les supporters a Dda Muḥend, nekkni, aya. Ccɣel-nneɣ a Farid, a Farid, a Farid, nekkni ad nehder ɣef uẓewwer, les qualités techniques-ines, s'il a des faiblesses, nezmer ad tent-id-nini, s'il y a un manquement de sa part, s'il n'y a pas d'engagement, nḥuss-it, akkagi, maɛlic ad t-id-nkritiki. Mais ayen yeɛnan le contrat, acḥal yettwaxelleṣ, meɛna, c'est privé. Ah, tura kečč tesɛiḍ lḥeqq, daɣen les supporters, yeɛni, semḥ-iyi a Dda Muḥend, les supporters ma ttxelliṣen le ticket, keččmen ar stade et tout ça, sɛan lḥeqq daɣen ad muqlen ccɣel-agi. Xaṭi, yeɛni, win akk ad imuqel iman-is, mais nekkni, on va pas le traiter publiquement, les supporters obligés ad nẓer kullec ɣef la JSK, parce que c'est une équipe de la région. D ṣṣeḥ, mais a Farid, a Farid, ilha, ilha leɛqel. Ẓriɣ ayɣer ara tettibiddiḍ awal-agi et tout ça, mais nekkni daɣen ad nehder ɣef ccɣel-agi, xaṭer les supporters a Dda Muḥend. Ur yettizmir ara ad yili un débat ɣef leḥwayeǧ, ɣef dagini. C'est pas un débat. Bon, tura le niveau-ines, le niveau-ines, yeɛni, ixuṣṣ, yenqes, bon, balak ad yuɣ. Plus tard ad d-yini. Mais tura 7 points llan gar-aneɣ akked l'USMA. Oui, 7 neɣ 5. Nekkni nenna-d ur nleɛɛeb ara ɣef le championnat, c'est pas grave. L'essentiel, l'essentiel, c'est-à-dire, twiḍ, bon, c'est une période, atan tura, la période-agi deg ara ttɛeddin, tewɛer ciṭuḥ. J'espère ad issin ad régler lumuṛ rapidement. Bon, mačči ɣef le championnat neɣ ɣef win ara nehder, mais au moins le podium, ad nleɛb la Coupe d'Afrique, puisque newweḍ tura, aql-aɣ deuxième, donc nesɛa le droit tura neḍmeɛ ciṭṭaḥ. Neɣ akka? Tura, wagi d ṛṛay, d ṛṛay-iw ɛla kulli ḥal. Tura, ad nṭayab di Crif Mellal akked les responsables-nni irkelli, ad ɣ-d-fken ciṭṭaḥ le but nniḍen. Tura dayen, le podium-nni, normalement, ur d-nettuɣal ara ɣur-s. Ad s-qqareɣ ɣelli-nni. Ur nɣelli ara tura, dayen. Newweḍ ɣer le but-nni amezwaru. Tura ilaq ad aɣ-d-ḍarin le deuxième, la deuxième étape-agi kan, tura d acu ara nerǧu plus les supporters. Est-ce que ad nruḥ tura, bon, nekk aql-iyi mačči di tmurt i lliɣ ɛla kulli ḥal, mais les supporters tura ẓran belli la JSK dayen tṣubi, mais Crif Mellal akked wigad akk, les responsables, ilaq ad aɣ-d-fken lḥaǧa, amek les supporters-nni daɣen ad kemmlen ad d-ssasen ar stade, parce que son objectif ur zmireḍ ara, tfehmeḍ, ad s-tiniḍ ad ruḥeɣ kan ad waliɣ le match. Non, ilaq ad ɣ-d-fken tura la deuxième étape. Voilà. Ayagi ṭṭalabeɣ nekkini si Crif Mellal, tura ilaq ad d-déclarer la deuxième étape d acu-tt, c'est-à-dire d acu, tura neṣber ɣef winat-nni irkelli, nenna-d ur nɣelli ara et tout ça. Tura ilaq-aneɣ ad nerr di lmux-nneɣ lḥaǧa. Est-ce que la Coupe d'Afrique, est-ce que nɛeddi ad nلعب la Coupe d'Afrique, est-ce que ad nلعب pour anwa i l'équipe, anwa ay iruḥen, anwa ay yeqqimen, ur neẓri ara, ilaq ad aɣ-d-yefk, voilà. Parce que les supporters ur zmiren ara ad ruḥen kan akka ar stade, ad s-inin anwa i JSK d ayagi, mais ilaq anwa i la JSK, ad nerr di lmux-nneɣ le but-agi wis sin d acu-t. Akken daɣen ad kemmlen les supporters di le fair-play-nni, deg winat-nni irkelli, mačči yiwen ad s-yini akka, wayeḍ akka, wa d ijbed akka, wa, ilaq toujours ad nesɛu l'objectif. Ma nesɛu l'objectif, même les supporters ad ilin toujours deffir le but-nni, donc ulac lḥaǧa ad ten-ijini akken ad teḍru amek ḍerrun akk di les stades et tout ça. Xaṭer ma ur tesɛiḍ ara le but, donc dinna i d-xelqen akk lmacakil. Atan wacu nṭayyeb sɣur Crif Mellal. Ǧǧiɣ-ak k-id-isel, ad d-iǧaweb d'une manière ou d'une autre, ma nemlal-it-id, ad t-nesteqsi ɣef waya. Parce que ad yili l'objectif. Oui, oui. Iɛeddan irkelli, nekkini di lmux-iw ttuqennaɣ dayen, l'objectif-nni neɣ ad t-naweḍ, newweḍ-it tura dayen. Mais toujours ḥemmleɣ ad yili l'objectif. Ad nẓer wanda tetteddu. Ḥaǧa, ma d ayen nniḍen irkelli ɣef la JSK, i d-iniɣ ṣaḥ, ilaq ad d-afen la solution ɣef Tizi Uzzu, amek akka ara nexṣer di Tizi Uzzu. Bon, di berra, ça va, atan ad ttawin les points, ama nul, ama rebḥen, yeɛni, aṭas n ṛṛaḥa. Mais di Tizi Uzzu, ilaq ad d-afen d acu d le problème. Est-ce que de la pression n le public, neɣ est-ce que yella kra yellan, mačči kan akka. La pression publique, c'est psychologique. C'est des jeux. Ad k-icebbeḥ Rebbi d win, ɛla kulli ḥal, la pression-nni irkelli. Après, icebbeḥ Rebbi, yeɛni ad t-id-iniɣ. Mi daɣen, semmeḥ-iyi a Dda Muḥend, lmatch-nni xemmen nul akkenni akked Mlila waqila, neɣ akked akkenni. Ulac le public. Ulac le public, ih. Ulac. Daɣen, ma tmuqel akkenni, tella un point d'interrogation dinna daɣen. Donc, ilaq ad d-naf d acu i ɣ-yuɣen. Ma tili la pression, wiyaḍ daɣen, kul yiwen la manza. Yeɛni, ur neẓri, c'est ça le football. Et c'est imprévisible, le football. Eh, bien sûr, bon, le point d'interrogation ɣef winna-t akka ɣef Tizi Uzzu. Bon, d ayagi kan i remarqué, acu d-kkseɣ d ayla. Mais à part ça, irkelli ça va, yeɛni, lḥemdullah. Xas akka nexdem match nul akked Lmuludya, bon, pardon-nni, wellah zeɛfeɣ akken ciṭṭ et tout ça, mais dayen tɛedda, iɛedda, d wagi d le football et tout ça. Et voilà, ad s-nettmenni i la JSK une bonne continuation, voilà. Tanemmirt a Farid. Merci. Voilà, merci beaucoup, Dda Muḥend, imi tefkiḍ akka tadwilt akka, ad sɛeddaɣ-d awal-iw. Merci, merci, tanemmirt. Voilà. Ṣaḥa, ɣer tikkelt-nniḍen, ncallah, ncallah, Dda Muḥend. Ncallah, a Farid. Surfet-iyi kan, surfet-aɣ kan, surfet-iyi kan, ass-akini ulac la caméra, pratiquement tettwalim-iyi-d kan, aqerruy-iw kan i d-yesbinen d la caméra dinna. Maɛlic, azekka ad nqeɛɛed tilufa, i tedwiyin i d-iteddun, ad nqeɛɛed tilufa, de telle façon ad twalim les images, d wayen ad d-nawi, akka, pour faire une émission un peu amateur, kan akka, way gar-aneɣ d imferrǧen n la JSK, on n'a aucune étiquette à revendiquer, men ɣir nḥemmel JSK. Nettkemmil uqbel ma ad d-isiwel un dernier, ad t-id-neṭṭef uqbel ad taweḍ 10:30. Ad d-fkeɣ kra kan isallen i d-yeffɣen tameddit-agi ɣef la JSK, ladɣa ɣef temlilit ad d-yilin gar la JSK akked CRB deg unnar n 20 ɣuct 55, di tlemmast n Belcourt, neɣ mačči di tlemmast n Belcourt, ṣṣbeḥ di Belcourt, ɛla kulli ḥal, Belwezdad. Donc, ad d-tili temlilit akkenni ɣef 3 tmeddit, d timlilit ara d-iɛeddin di tilivizyu Canal Algérie, tzemrem ad tettwalim en direct. Ça, c'est une bonne chose. Tella kan tameddit akkenni tessufeɣ-d yiwen wulɣu n la JSK, anda ur teqbil ara timlilit akkenni CRB JSK, ad tt-yesselḥu l'arbitre umi qqaren Buxalfa. Acuɣef? Ɛla xaṭer, ɛla ḥsab la JSK, Buxalfa-yakini aṭas i iḍur la JSK, ladɣa i temlilit gar l'USMA JSK deg useggas neɣ la saison 2016-2017. Timlilit diɣen i yexdem gar Taǧennant akked JSK di 2017, neɣ la saison 2017-2018, akked diɣen timlilit taneggarut i yexdem gar la JSK akked Qsenṭina CSC, diɣen anda ur yexdim ara lxedma igerrzen ɛla ḥsab la JSK. U la JSK i d-ismektan diɣen belli l'arbitre-akini yettwaɛaqeb, u ayakini yetbet-d belli l'arbitre-akini yesɛa, ixeddem des erreurs flagrantes, u ɣef wayakini tceyyeɛ un courrier i le président de la commission fédérale d'arbitrage, avec compilation pour le secrétaire général de la FAF, akken ad beddlen l'arbitre-akini, ur teqbil ara la JSK ad yarbitri le match. Donc, d waki lexbar i d-yeffɣen. Ma d ileɛɛaben n la JSK, uɣalen ɣer les entraînements-ines, ɣer les entraînements-nsen, ar uheggi-nsen di tṣebḥit n wass-akini, n wass lḥedd, ɛla ḥsab isallen i d-tessufeɣ taywant n la JSK neɣ la cellule de communication n la JSK. Ihi, waqila nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Ulac d acu ara wen-d-rnuɣ akka d lexbar nniḍen, min ɣir aya kan i d-newwi. Mazal kra les vidéos ur tent-id-nesɛedda ara, ɛla xaṭer nesɛa aṭas n leqdic, ula dɣa nhegga-d le direct akini. Azekka ur ẓriɣ ara ma ad nexdem direct neɣ xaṭi. Azekka ad nwali ma yella kra, kecmut ar la chaîne Kabylie News Télévision, neɣ le site toutizi.com, toutizi.com, anda dinna ara d-tafem ma yella ad nexdem tadwilt neɣ ur nxeddem ara. S wayakini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, di leqdicat nniḍen i d-iteddun, dima s ttawil n Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision d yiwet n tilivizyu kan akka d taxfifant, meɛna txeddem leqdicat imeqqranen, neḍmeɛ teɛǧeb-awen, neḍmeɛ ad tkemmlem, ad tettekkim yid-neɣ i tikkelt ar tayeḍ, ad truḥem, ad d-tḥeḍrem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen imi ara nexdem tadwilt. Diɣen, uqbel ad fakeɣ imahat, ilaq ayagi ad t-id-smektiɣ, ula d inaẓuren, wid yebɣan ad d-ɛeddin s ttawil akini i nexdem direct akini di YouTube, nezmer ad nqeddem tiktiwin-nsen, nezmer ad nqeddem iḍebsiyen i d-ssufuɣen, nezmer ad ten-id-nqeddem nutni, u ad ten-id-nesteqbel, u ad nehder yid-sen, u ad qeddmen iman-nsen i wid yettferriǧen la chaîne-agi-nneɣ, u mbeɛd zemren ad partajin leqdic ara nexdem, nezmer ad t-nexdem en direct, anda zemren lɣaci ad d-sawalen, u ad ten-id-steqsin, ad ttaṣlen kan yid-neɣ ɣer kabylienewsyahoo.fr akken ad nexdem ttiɛad, u ad nqeɛɛed, ad nexdem ttawil amek ara d-nili yid-sen. Ihi, tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines, nexdem azal n ssaɛa u 25 dqayeq. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. iḍ yelhan, tirga lɛali, ma d wid ara yekkren ladɣa di tamiwin nniḍen n ddunit, ara yekkren ar lxedma, ad ken-iɛin Ṛebbi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.